Le 10 juin dernier, Marion Maréchal faisait la connaissance de sa fille, prénommée Clotilde. Trois jours plus tard, elle qui appartient désormais au parti Reconquête dévoilait un magnifique cliché des petits doigts de son bébé, bien que je n'aille pu m'investir dans cette campagne des législatives comme je l'aurais souhaité, j'ai reçu ce week-end une raison supplémentaire de me battre pour la France. Du côté du papa, Vincenzo Sofo, homme politique italien, l'annonce a elle aussi été faite sur les réseaux sociaux. Désolé de m'être absenté pendant un moment mais je devais me préparer pour accueillir la plus belle chose de ma vie. Bienvenue dans ce petit monde, à partir de maintenant chaque bataille aura encore plus de sens. Si depuis le couple est resté silencieux, voilà que le compagnon de Marion Maréchal a dévoilé un cliché touchant de sa fille, ce 4 juillet 2022. En effet, Vincenzo Sofo a dévoilé une photo dans laquelle ses fans ont pu voir l'homme politique italien tenir sa fille face à lui. Je peux confirmer que ça marche, écrit-il en légende. Sa trouvaille ? Rouler en voiture pour endormir Clotilde. Marion Maréchal est donc avec un véritable papa poule qui essaie d'endormir sa fille comme il le peut. Une rencontre politique déjà maman d'une petite Olympe. Âgée de 7 ans, Marion Maréchal a retrouvé l'amour dans les bras de l'Italien en 2016. Leur rencontre a été tout d'abord politique, en effet, les deux se sont retrouvés lors d'une réunion publique avec Matteo Salvini, représentant de la Lega, le parti d'extrême droite italien. En septembre 2021, les deux tourtereaux ont fini par se marier. Il aura fallu attendre quelques mois pour que Vincenzo Sofo devienne papa pour la toute première fois.